neeg yav tas tuaj los tab sis yav ntawm no tsis pab rau peb lawm, yav uas pab rau peb yog lub neej yav tom ntej nws thiaj li yuav ua rau koj muaj lub neej zoo tshaj ntxiv. Yog li ntawd hais rau koj hais tias hnub no rov qab ntxeev, nws muab txoj koob hmoov zoo rau koj thiab muab lub neej zoo rau koj, coj koj mus rau thaj chaw zoo nkauj ib yam li ntawm no, coj koj mus paub txog txoj kev nplua nuj, mus paub txog lub neej zoo zoo heev tiag uas peb raws nrhiav los tas li, uas peb xav tau nyob rau hauv peb lub neej. Yog li ntawd npaj koj tus kheej kom txhij txhij na, leej twg uas tsis tau npaj txhij na, tam sim no lub neej hloov twb los rau koj lawm, ces koj puas hloov koj lub neej nrog rau lub neej uas nws hloov koj na? Xav pw xam txog rau kev hloov pauv tus kheej, hloov pauv lub neej kom zoo thiab vam meej nrog rau kev ua. Ok, zoo siab rau peb sawv daws, zoo siab txais tos txhua txhua leej na. Los rau hmo no peb yuav los kawm paub txhab ntxiv rau peb lub, los muab cov zaub mov rau peb lub paj hlwb kom nws loj hlob zuj zus no na. Cov kev txawj ntse kev paub no ces nws yog zaub mov ntawm yus lub paj hlwb na. Yog ntawd peb cev no peb noj zaub mov mus yug nws tas li txhua txhua hnub, noj nqaij haus dej tej no mus yug nws, nws thiaj li loj hlob tau, nws thiaj li ruaj khov, nws thiaj li nyob noj qab haus huv tau na. Peb lub xas moos los ib yam nkaus thiab. Yog hais tias peb tsis muaj cov kev paub los mus yug peb lub xas moos li no ces nws thiaj li ua rau peb sawv daws poob, lawv tias yus cia li poob rau txoj kev nyuaj siab, lub neej uas ntxhov quav niab, nyuaj siab rau kev khwv noj khwv haus no na. Vim yog hais tias yus lub paj hlwb nws tsis muaj cov a ham nyob rau hauv los yug lawm na, los yug lawm. Ces yog ntawd zoo siab rau peb txhua txhua leej na, ces nyob rau hmo no no ces mej yuav tsis tau qhia txog rau ntawm FSP, tab sis leej twg uas tias yog koj muaj lus nug no los koj tuaj yeem nug tau na, hais tias yog koj muaj lus nug. Ho hais txog rau hmo no no ces mej yuav qhia txog, peb los zog leej ces peb kawm li ntawd mus ua ntej na. Nyob rau ntawm lub sij hawm no pais no na, nyob rau sij hawm no pais, nej npaj puas tau txhij os? Yog tias npaj txhij lawm no ces sau rau hauv no tias npaj txhij lawm no los yog tias sau tus lej 999 tuaj rau hauv no na. 999 tuaj rau hauv no es kom paub hais tias nej sawv daws npaj txhij lawm peb yuav kawm pais ua ke na. Tsuas muaj ib leej npaj txhij xwb los? Ok, 999 tuaj. Nyob rau ntawm mej kawm nram tus YouTube muaj cov kev paub qhia nyob rau hauv thiab na. Leej twg hais tias xav rov qab mus mloog xab dua cov kev qhia uas mej kawm nram qhia rau nej nyob rau hauv no los yog hais tias xav kawm paub txog cov kev paub qhuam huj ntxhab ntxiv rau koj los ntawm mej kawm nram tus kheej no na, ces koj tuaj yeem pais tiv tam tau tom mej kawm nram tus YouTube thiab. Mloog txhua txhua hnub nws yuav ua rau koj lub paj hlwb ntawm no nthuav dav zuj zus, txawj ntse zuj zus tuaj na. Ces zoo siab os rau peb txhua txhua leej uas muaj hmoo nyob rau hauv no na. Yog li ntawd ua ntej thaum hais tias peb yuav los mus ua tau ib txoj lag luam kom nws loj, ib txoj lag luam kom nws xam rev no ces yam uas peb yuav tsum tau paub ua ntej tshaj plaws ntawd yog paub peb tus kheej na. Paub koj tus kheej. Yog hais tias tam sim no koj tsis paub txog koj tus kheej lawm no ces nws yog ib yam uas nyuaj heev es koj yuav los mus xam rev tau, koj yuav los xam rev tau. Vim dab tsi na? Nws muaj ntau ntau hem kas. Nyob rau niaj hnub nim no peb pom dab tsi? Peb pom ib tib neeg ua lub neej tau zoo tshaj ntxiv lawm na, tau zoo lawm. Vim hais tias txhua yam nyob rau ntawm lub taub teg lawm xwb. Tsuas yog koj swb ntiv tes mus xwb ces txhua yam nyob rau hauv, koj xav tau dab tsi koj nias xwb ces tuaj lawm na. Koj xav tau khaub ncaws puas yog? Mus swb hauv ces mus nias rau hauv xwb. Ho koj xav tau dab tsi ntxiv, xav tau xov tooj lossis xav tau tshuaj thav ntsej muag, xav tau khau rau, xav tau khoom noj na, xav tau zaub mov noj ces xav tau dej haus los no ces mus hu kiag lawv ces lawv nqa tuaj lawm xwb na. Qhov no yog ib qho uas nws nyob rau yooj yim tshaj plaws lawm na, nws tau zoo heev no, nws tau zoo heev ces nws thiaj li ua rau peb tib neeg muaj txoj kev siab luv na. muaj txoj kev siab luv, vim txhua txhua yam xav kom nws tau raws ib yam li yus lub siab ntshaw nkaus xwb. Xav kom tau raws yus lub siab ntshaw, yus xav li cas lawm kom yus tau li ntawd. Li muaj cov noob noob es lawv sau tuaj ntau ntau rau Mej Kas Nras tom TikTok na, thiab muaj cov lawv hais lus ntau ntau tuaj hais tias lawv xav kom lawv keej, lawv xav kom muaj peev xwm, xav kom yus muaj nyiaj, tab sis lawv xav xwb yeej ua tsis tau li na na. Thiab cov uas nej tseem muaj txoj kev xav tias yus xav tau xwb tab sis ua tsis tau no na, ces Mej Kas Nras tau qhia rau peb sawv daws ntau ntau zaus mus lawm, tab sis rov qab los tham ntxiv na. Qhov tiag tiag no ces nws tsis yog tias peb xav tau es peb ua tsis tau, peb xav tau peb ua tau, tiam sis nws tsis tau tau kiag lub txiaj ntsig. Thiab tsis tag li ntawd no los niaj hnub no peb tau lub neej tau zoo dhau lawm uas peb xav tau dab tsi ces nias kiag lub xov tooj xwb ces tawm los, xav saib nees nias kiag lub xov tooj xwb ces tawm los, ces ua rau peb sawv daws siab luv na, ua rau tib neeg lub siab luv na. Ces tib neeg tsis tuaj yeem yuav tos siab ntev tos tau ib yam dab tsi li na. Ces yam dab tsi xav ces xav kom tau thas this xwb na. Ces yus xav tau nyiaj yus xav kom tau tam sim no xwb no ces nws thiaj li ua rau yus plam, nws thiaj ua rau koj plam ntau ntau yam mus na. Ua cas koj ho plam? Vim yog tos tsis tau ne, tos tsis tau ces tias ub tsis xav tau lawm, tsis tau no ces yog nws tsis tsim nyog rau kuv lawm lossis ub tseem tos ntev thiab ces tsis tos no ces ua cas thaum kawg ces yus thiaj li, yus twb yuav tau lawm los yus tseem muab nws tso lawm thiab ces yus thiaj tsis tau lawm na. Ces qhov no nws yog ib qho uas yus tsis paub txog, nws yeej muaj feem nyob rau ntawm kev uas tsis paub txog yus tus kheej lawm ib yam nkaus. Nyob rau lub ntiaj teb tam sim no muaj ib co tib neeg na, ib feem tib neeg na, lawv ua txoj hauj lwm uas lawv tsis nyiam, txhawm rau kom tau cov nyiaj uas lawv tsis txaus siab, thiab muab coj mus yuav yam khoom uas lawv twb tsis xav tau, yam khoom uas nws twb tsis cas pees ntawm lawv lub neej coj los mus khav rau cov tib neeg uas tsis nyiam lawv na. Qhov no yog ib qho uas lus uas nws tseem ceeb na. Ua cas thiaj hais li ntawd? Vim lub xam khoo tam sim no nyob rau ntawm txoj kev qhuas, nyob rau ntawm social media, nyob rau ntawm hais tias yus tau muab dab tsi, yus tau tso ib yam dab tsi tawm mus hais tias ub kuv ua tau qhov no qhov no no mas yus zoo zoo siab na. Tib neeg nyob rau qhov xam khoo no coob heev dhau ces nws ua rau ib co txawj siv ib co tsis txawj siv na. Ces ib co ces cia li kuv mus yuav khoom kim kim, pais yuav xov tooj kim kim txhawm rau kom kuv thiaj li tau coj los hnov tau tias kuv tus kheej no twb muaj ib yam li lawv thiab kuv twb muaj, kom cov neeg es lawv tsis nyiam kuv los kom lawv nyiam kuv thiab no na. Qhov no yog ib qho uas nws tsis cas pees yus yuav mus ua li na. Ces ntawm qhov no nws tsis yog tias support cov no xwb os, tiam sis kom koj nkag siab hais tias hnub no hauv koj lub neej, nws yog koj lub neej. Yog li ntawd, dab tsi yog yam koj yuav siv, dab tsi yog yam uas koj yuav los es koj yuav tsis muab nws coj los txawb cia txog rau thaum nws cia li cab sab tag, kab lub sab los cab sab rau tag ces muab nws sau pov tseg xwb na. Qhov no yog ib qho kev nqis peev uas nkim tshaj plaws lawm tias ib qho kev nqis peev uas tsis muaj qab ntxhiab dab tsi li na na. Ces cov ntawm no nws yog ib txoj kev uas lawv tias yus paub txog lwm tus ntau dhau li lawm na. Los mus rau ib qho, nce los mus ib theem ntxiv thiab thaum koj zoo no ces nce ib theem ntxiv rau qhov tias koj paub lwm tus ntau dhau lawm, koj paub lub ntiaj teb no ntau dhau li lawm. Koj paub hais tias cov da las no lawv zoo li no li no, koj paub hais tias tam sim no tib neeg mas qhov no nrov sab plaws, qhov kab xeem no mas nrov sab plaws. Koj paub tias tus tib neeg no mas nws nrauj pes tsawg tus txiv tsawg tus poj niam, sis koj paub tias tus tib neeg no mas nws lam ua li no xwb, nws zoo li no li no, lossis nws lam ua ib yam, nws zoo nws ib yam no na. Qhov no yog dab tsi? Ntawm no nws qhia tau hais tias koj tab tom mus cuam tshuam txog lwm tus li teeb meem lawm no na. Cuam tshuam txog lwm tus li teeb meem lawm. Yog muab hais rau ze ze ntawm peb uas koj nyob rau pem vaj pem tsev es koj muaj txheeb ze, koj muaj ib lub zos koj nyob es yog tib neeg Hmoob coob coob na, yog lub sij hawm uas koj mus txog tom koj tej phooj ywg, koj mus, nej sib khoom thaum twg ces nyob ua ke ces sib tham ces tham txog hais tias ub kuv tus mas zoo no, kuv tus niam tsev kuv tus txiv tsev mas zoo no, kuv tus poj niam mas zoo no, ub tus pem mas zoo no, tus tod mas zoo no no na. Qhov no yog dab tsi no? Nws yog ib txoj kev taug xaiv no na, lawv tias ib txoj kev taug xaiv, taug xaiv lawm ces hais tau tias txoj kev taug xaiv, cov neeg taug xaiv keej keej taug xaiv no mas nws paub paub txog lwm tus lub neej li os. Yus paub paub hais tias lwm tus lawv zoo li cas, yus paub paub hais tias lawv mas niam phem npaum ub npaum no pom, zoo npaum ub npaum no pom. Nws tsis yog tias tej thaum koj yuav pom, koj yuav mus thuam lawv phem nkaus xwb, tej thaum koj mus qhuas lawv qhov zoo na. Koj mus qhuas tias ub tus no mas cas yuav zoo npaum no, ua cas ob tug no mas yuav sib hlub npaum no, ua cas tus no mas yuav zoo li no, tus no mas yuav zoo li no. Ntawm no na koj qhuas lawv txoj kev zoo xwb los nws yeej yog ib txoj kev taug xaiv ib yam nkaus thiab, tiam sis taug xaiv mus rau qhov zoo no na. Tab sis nws yuav tsis ua rau koj lub neej zoo thiab, nws tsis ua rau koj lub neej zoo thiab, vim koj paub txog lwm tus nkaus nkaus xwb tias lawv muaj dab tsi zoo dab tsi zoo. Yog li ntawd rov qab nug hais tias koj tus kheej ne koj muaj dab tsi zoo no na? Koj muaj dab tsi zoo no na? Yog li ntawd lo lus ntawm no muab coj los nug nej tus kheej tias koj muaj dab tsi zoo na? Koj paub koj tus kheej tias koj muaj dab tsi zoo sau tuaj rau hauv no saib. Koj muaj pes tsawg yam zoo sau tuaj li. Ib qhov no, ob qhov no, peb qhov no, plaub qhov no, tsib qhov no, rau qhov no, sau tuaj rau no. Sau tuaj rau hauv comment hauv no na. Nej puas paub tias koj tus kheej muaj dab tsi zoo no na? Koj tus kheej muaj dab tsi zoo thiab? Sau tuaj. Ntawm no yog kev uas koj yuav tau paub txog koj tus kheej na. Lub sij hawm uas peb tsis paub txog yus tus kheej no nws ua li, nws yuav tau lub txiaj ntsig zoo li cas? Lub sij hawm thaum peb tsis paub txog yus tus kheej no ces peb ua lub neej nyob, lawv tias ua lub neej nyob zoo li ya saum ib nta ntuj na, zoo li ya saum ib nta ntuj xwb. Koj lub siab ces ywj fab ywj fwj rau pem rau nrad, ua cas tus no txawm siv tau kiag no lawm, ua cas tus no txawm siv ua kiag no lawm, ua cas tus no siv keej li no lawm, ua cas tus no txawm siv zoo li no lawm, ua cas tus no txawm siv sib yuav, ua cas tus no txawm siv ncaim mus li no lawm na. Yam ntawm no nws ua rau koj lub siab ntawm no tsis nyob nrog koj tus kheej. Lawv hu tias tsis nyob nrog koj tus kheej, tsis nyob nrog pab cub npas ntawd na. Muaj qhov zoo tseem muaj txoj sia ua tau pab, muaj yam no xwb los? Tab sis yam no yog yam tseem ceeb tshaj na, xus nyob heev li. Peb muaj txoj sia ces nws yog yam uas zoo tshaj plaws ntawm peb na. Yog li ntawd, koj yug los txhawm rau los ua koj lub neej, tsis yog yug los txhawm rau los mus qhia rau tib neeg ntiaj teb hais tias koj zoo li cas no na, koj zoo li cas no na. Cia rau koj txoj kev muaj yeej nws ua tawm los es nws mam li ua cov lus qhia rau tib neeg ntiaj teb xwb na. Zoo tes zoo taw, yog yuav muaj ib qho zoo tes zoo taw thiab na. Ces thaum tias peb tsis paub txog peb tus kheej no no ces koj tej tes tej taw los koj yuav tsis suav lawm na. Koj yuav tsis suav txog lawm, yus twb muaj kawg tiam sis yus tsis suav txog, yus yeej tsis tau los ua tsaug rau nws na. Koj puas tau los ua tsaug rau koj txhais tes txhais taw, koj puas tau los ua tsaug rau koj lub qhov muag, koj puas tau los ua tsaug rau koj lub qhov ncauj, koj puas tau los ua tsaug ua tib zoo, ua tsaug rau tej khoom es koj muaj, rooj tog, khau rau, xov tooj siv, fais siv, lub txaj chaw pw, lub tsev nyob, koj puas tau los ua tsaug cov ntawm no li? Peb sawv daws mas peb ua tsaug rau tib neeg ntau heev li na. Peb ua tsaug rau tib neeg ntau heev, lawv muab tau ib yam dab tsi rau peb xwb los peb ua tsaug rau lawv, lawv hais tau ib lo lus zoo rau peb xwb los peb ua tsaug rau lawv, lawv pab tau peb ib yam dab tsi ib qho me me xwb los peb ua tsaug rau lawv. Tab sis nws muaj cov ntawm no, nws yog qhov zoo rau koj ua lawm, tiam sis yam es peb yuav tau ua tsaug ntawd, nws yog yam uas peb muaj nyob rau hauv peb lub neej, peb yuav tau los ua tsaug rau nws thiab na. Peb yuav tau los ua tsaug rau nws thiab. Tej rooj tog es koj niaj hnub zaum, tej dej uas koj niaj hnub haus, tus dej ntws los uas koj niaj hnub siv, nyob rau koj lub tsev cov fais fab uas koj taw, nyob rau lub tsev thaj chaw uas koj nyob, peb twb tsis tau los ua tsaug cov ntawm no li. Txhais tau tias yus tsis tau pom txog yam ntawd nws muaj nqis nyob rau hauv yus lub neej li os. Nws yog tib neeg feem coob, nws yog ib, lawv hu tias nws yog tham mas xaj ntawm tib neeg. Txhua txhua leej puav leej tsis xav pom yam yus muaj. Sawv daws puav leej ntshaw yam uas lwm tus muaj xwb na. Sawv daws puav leej ntshaw yam uas lwm tus muaj xwb. Tab sis tus tib neeg tuag uas nws paub los ua tsaug, nws tig rov qab los mus hlub nws tau nws tus kheej, nws tig rov qab los mus ua tsaug rau txhua yam, nws pom txhua yam ntawm nws lub neej muaj nqis, yog tus tib neeg uas nws los hu tias nws hnov tau no na, nws huj xwm tau hais tias yam khoom ntawd muaj nqis heev li rau nws lawm, nws thiaj li ua tsaug tau rau yam khoom ntawd na. Yam dab tsi uas peb paub peb hnov tau hais tias nws muaj nqis rau yus na, mas yus thiaj li hlub plhws ntshis, yus thiaj li hais lus luag ntxhi rau, los yog yus thiaj li ua tib zoo ua kom nws zoo saj plaws no na. Yam no yog yam uas peb tib neeg pom tau hais tias nws muaj nqis nyob rau hauv kuv lub neej no na. Ces ntawd kev ua lag luam no, yog koj yuav tsum paub txog koj tus kheej na, paub txog koj tus kheej, paub hais tias tam sim no koj ntshaw dab tsi, paub hais tias koj yog leej twg, paub hais tias koj tab tom ua dab tsi no na. Yog hnub twg koj paub hais tias koj tab tom ua dab tsi thiab koj yog leej twg no na, txhais tau tias hnub ntawd koj pom koj tus kheej ntau tshaj lawm xwb. Yog los tsis nco hlub thiab hais ua tsaug rau yam yus muaj li os. Qhov no yog ib qho uas peb tib neeg Hmoob hais tias yus lub neej txom txom nyem no na, peb cov kwv tij Hmoob lawv yeej ib txwm hais no los ntau ntau heev na cov lus na. Hmoob tsis muaj teb chaws, Hmoob txom txom nyem na. Tiag tiag lawm Hmoob muaj teb chaws na. Peb Hmoob muaj thoob plaws lub ntiaj teb no na. Ib co nyob teb chaws Nplog, ib co nyob teb chaws Thaib, ib co nyob teb chaws Suav, ib co nyob teb chaws Amelikas, ib co nyob teb chaws Nyab Laj, ib co nyob teb chaws Australia, ib co nyob teb chaws Campuchia, ib co nyob rau teb chaws dab tsi thiab, teb chaws Kaus Lim, ib co nyob rau teb chaws Yiv Pum, ib co nyob rau teb chaws Phab Mab na. Peb muaj lub teb chaws yog peb li mas. Lub teb chaws no nws yeej yog peb lub mas peb twb nyob tau hauv no ne. Lawv twb suav tau tias peb yog ib tug neeg nyob rau hauv no lawm ne na. Qhov no nws yeej yog ib txoj kev uas peb yog ib yam zoo rau peb uas peb yeej muaj teb chaws na, tsis tas yuav tias o yus yuav tsum yog ib tug nom es yus thiaj li suav tau tias lub teb chaws no yog yus lub na. Lub teb chaws no nws yog pej xeem lub xwb, nws yog tib neeg txhua leej lub xwb. Qhov no yog ib qho uas peb Hmoob hais los ntau ntau, yog peb muab xav mus rau mus ib yam li lawv hais ntawd ces nws puas pab tau peb no na? Yog tias thaum peb muab xav mus li ntawd nws puas pab tau peb? Nws tsis pab peb. Nws tsis ua rau koj kaj siab, nws tsis ua rau koj zoo siab, nws twb tsis ua rau koj kom muaj lub suab tias kuv rau siab mus khwv noj na, kuv muaj lub teb chaws zoo nyob lawm kuv rau siab mus khwv noj na. Twb tsis muaj na puas yog? Yog li ntawd hnub no peb muab saib los mus rau sab kom nws txawv rau ntawm tib neeg, peb saib kom mus rau sab zoo. Sab zoo uas hnub no peb nyob rau txhua txhua lub teb chaws, peb mus txog lub teb chaws twg los muaj peb ib co Hmoob nyob rau qhov ntawd qhov ntawd qhov ntawd na. No nws twb yog peb lub teb chaws uas loj sab plaws nyob rau hauv ntiaj teb no lawm na. Ntawm no yog kev uas suav rau yam yus muaj na, suav rau yam yus muaj. Thiab rov qab los ntxiv rau lo lus tias paub kom tau yus tus kheej no na. Paub kom tau peb tus kheej no ces yog hnub twg uas koj paub txog koj tus kheej lawm nws yuav muaj dab tsi tshwm sim no na. Thaum koj paub txog koj tus kheej lawm nws yuav muaj tus cwj pwm os, tus cwj pwm tawm los. Ib, muaj kev kaj siab tau yooj yooj yim na, muaj kev kaj siab tau yooj yooj yim. Ob tuaj, koj yuav tsis khib tib neeg lwm tus, tab sis koj yuav zoo siab nrog lawv qhov lawv lub neej zoo. Koj yuav tsis muaj txoj kev khib txoj kev ntxub ntxaug nrog rau lawv lawm. Qhov thib peb tuaj ne, koj tau dab tsi koj yuav paub txog koj lub pauj maim zoo na. Thaum koj nyob nrog koj tus kheej lawm koj yuav paub tias koj yuav ua li cas koj thiaj li mus txog rau koj lub pauj maim. Koj paub txoj kev ncaj mus rau koj lub pauj maim zoo heev os. Tiam sis yog hnub twg koj tsis paub txog koj tus kheej, yog hnub twg koj tias kuv lub pauj maim kuv tsis paub li no ces txhais tau tias koj tsis paub txog koj tus kheej lawm na, koj tab tom paub txog lwm leej lawm xwb na. Thaum koj tau peb yam ntawm no ne koj yuav tau dab tsi thiab? Koj yuav tau lub siab ntev na, koj yuav tau lub siab ntev. Peb tib neeg lub siab kub lub siab luv no yog vim dab tsi? Vim hais tias nws muaj ntau ntau tsav ntau yam los ua rau peb lub siab no sib chab sib chaws li lawm no. Sib chab sib chaws li lawm ces nws ua rau yam twg los tsis raws yus siab xav, yam twg los tsis raws yus siab xav no ces yus siab thiaj li luv, tib neeg siab thiaj luv. Tab sis yog hnub twg koj paub txog koj tus kheej, koj focus tau rau koj tus kheej na, koj paub txog koj tus kheej na, ces koj yuav koj yuav ua siab ntev na, koj yuav siab ntev hauj lwm los koj yuav siab ntev qhia, leej twg tsis paub tsis txawj no los koj yuav siab ntev qhia rau lawv, ho cov uas nws twb paub twb txawj lawm no los koj yuav nrog lawv zoo siab na. Ces qhov no nws yog ib qho uas yog thaum yus paub txog yus tus kheej lawm koj yuav tau txais yam ntawm no na. Yam thib tsib tuaj nws yog koj focus tau na. Focus tau no yog focus yog zoo ib yam li lub, nej saib tsob ntoo no na, saib tsob ntoo, piv li yog koj ntsia tsob ntoo ntawd lub cev lub hauv paus, koj yuav tsis pom lub ntsis lawm. Yog hais tias koj ntsia lub ntsis koj yuav tsis pom lub hauv paus lawm na. Koj tsis pom lub hauv paus lawm. Yog koj ntsia mus rau sab nram qab koj yuav tsis pom tom hauv ntej lawm. Nws zoo ib yam li tus tib neeg ib yam lub koob na. Yog hais tias koj ntsia kuv, koj focus rau kuv no ces nram qab nws yuav blur lawm, koj yuav pom nws tsis tseeb lawm na. Tiam sis koj focus rau nram qab kom nws tsis txhob blur no ces kuv yuav blur lawm na, nws tsis pom kuv tseeb lawm no na. Ces kev focus no nws yog ib yam uas koj focus tau li ntawd, yog koj focus tau hais tias tam sim no koj lub hom phiaj koj yuav mus li cas mus li cas no ces nws yuav ua rau koj lub siab tsis kub kub, tsis npau taws, tsis vuj vais na, tsis vuj vais, tsis paub tias lo lus vuj vais no yog lus Hmoob hu li cas no, sib ua cas no. Ces nws yog ib qho uas yog thaum koj lub siab na, nws pheej nyob tsis tus li, lub siab pheej nyob tsis tus no ces nws yog kev uas yus tsis paub txog yus tus kheej lawm. Yog li ntawd koj yuav tsum tau ua kom koj lub siab tus, tuav koj lub siab kom tus, kom koj paub txog koj tus kheej ces koj yuav tuav tau cov li kuv hais no, siab ntev tau, koj yuav muaj kam nplas cai khwv nyiaj os, koj yuav muaj siab nquag plias los khwv nyiaj, koj yuav muaj siab nquag plias los txhim kho koj tus kheej na. Ces tej yam zoo zoo ntawm no nws yuav tshwm sim tau yog thaum koj focus rau koj tus kheej na. Koj focus rau koj tus kheej thiab koj focus rau koj lub pauj mais na. Ces muaj cov uas kom nej nco ntsoov tias yog hnub twg koj saib koj focus mus rau dab tsi ces koj tau yam ntawd na. Koj focus mus rau dab tsi ces yam ntawd nws yuav tshwm zuj zus rau koj, zuj zus zuj zus rau koj, tsis yog tam sim no, tiam sis nws yuav tshwm zuj zus rau koj na. Ces qhov no yog ib qho uas tias kom koj paub txog koj tus kheej tso. Yog ua ntej koj yuav paub txog koj tus kheej ntawm no es koj, lawv tias ua ntej sab, yog koj twb tsis paub txog koj tus kheej, koj paub txog lwm tus xwb na, txhais tau hais tias koj tsuas ua tau lawv lub hom phiaj xwb, koj ua tsis tau koj lub na. Yog koj paub txog lwm tus lawv zoo npaum li cas ces koj tuaj yeem ua tau lawv lub hom phiaj pab tau rau lawv zoo npaum li ntawd, tiam sis koj ua tsis tau koj lub na. Yog li ntawd koj yuav tsum tau saib hais tias dab tsi yog koj lub hom phiaj, dab tsi yog koj lub hom phiaj. Thaum koj ua rau koj lub hom phiaj lawm, lwm tus lawv lub lawv ua li cas nyob rau ntawm lawv, yog hais tias muaj txoj hau kev uas tias ub koj tsim nyog yuav tau pab lawv ib qho qhov twg no los koj pab lawv tau, tiam sis koj yuav tsum focus rau koj lub hom phiaj na. Zoo yam li ib qho tus yam ntxiv kom peb paub, kev peb caij tsheb na. Kev peb caij tsheb no, koj lub qhov muag ntsia qhov twg, ces koj lub log tsheb nws yeej mus ncaj nraim qhov ntawd xwb. Koj ntsia tom hau ntej mus ncaj ncaj ces lub tsheb mus ncaj ncaj na. Koj ntsia tias mus txog qhov chaw no kuv nres no ces koj lub tsheb yeej mus nres qhov chaw ntawd, ho koj ntsia tias mus nram tsob ntoo no ces koj lub tsheb yeej kawg mus tsob ntoo. Koj lub qhov muag ntsia tias nram qab ke, ua cas qab ke yuav tob luaj li no ces koj kawg yuav ya qab ke xwb na. Ces koj lub qhov muag ntsia qhov twg ces koj lub tsheb nws mus qhov ntawd na. Ces peb tus kheej ib yam nkaus na, koj lub zais muag pom qhov twg ces koj lub plawv nws yuav mus qhov ntawd na. Ces ntawm no nws yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws phwb tham, nws yog ib qho phwb tham ntawm peb tib neeg, tab sis mas nws yog ib yam uas zoo li tus ncej thiab no na. Nws zoo li tus ncej thiab. Yog hais tias tsis muaj tus ncej txheem ces lub tsev nws yuav tsis sawv tau los nyob ruaj khov li os. Nws yuav sawv tsis tau ruaj khov li vim nws muaj ntau ntau tus ncej los sib txheem, sib tuav ua ke lawm nws thiaj li nyob tuav tau lub tsev khov sawv tau na. Yog li ntawd koj yuav tsum muaj tus ncej ntawm no txheem koj cog kom khov khov koj thiaj tsis vau na. Lub sij hawm koj nqis tes rau koj lub hom phiaj koj txoj kev npau suav lawm koj thiaj li tsis tais caus, koj thiaj li tsis, lawv tias thiaj tsis qog qog qeb no na. Vim lub sij hawm koj tsis nyob nrog koj tus kheej no ces tib neeg sab nraud los yuav hais rau koj ntau ntau tsav ntau yam tias, Ub, tsis tau, ua lawm tsis tau noj, dag xwb tej no na, Tej no ua los twb tsis nplua nuj, twb tsis muaj leej twg ua los nplua nuj li na. Ces nws ua rau koj cia li ntseeg li ntawd lawm. Tiam sis hnub twg koj paub txog koj tus kheej hais tias kuv tab tom ua dab tsi no na, yam kuv ua ntawm no nws yog dab tsi lawm, hnub koj paub li ntawd ces txawm luag tej lawv yuav hais li ntawd no los koj yuav tsis mus raws, koj yuav tsis vau mus raws ib yam li lawv na, mus raws ib yam li lawv cov lus, lawv cov lus cua los yog raws ib yam li lawv cov pa uas lawv tshuab mus qhov twg ces koj mus raws ib yam li ntawd na. Vim yog koj paub txog tias kuv yog leej twg, kuv tab tom ua dab tsi, yam kuv ua ntawm no nws tab tom yog dab tsi thiab na, yam kuv ua no nws yog dab tsi, nws yuav pab dab tsi rau kuv lub neej tom ntej na. Cov ntawm no tsuas muaj koj thiaj li paub thiaj li pom xwb na, tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom. Yog li ntawd hnub no mus los mus saib, los tias los mus focus kom tau koj tus kheej, paub kom tau koj tus kheej, paub lwm tus li teeb meem kom tsawg, paub koj li kom ntau tshaj, koj thiaj li yuav ua tau koj lub hom phiaj, koj thiaj yuav tau koj txoj kev npau suav. Niaj hnub nim no yus tsev, koj tsev neeg, koj cov phooj ywg plaub tsib leej uas nrog koj ua ke ntawd xwb twb coob txaus lawm na. Thiab yus tej txheeb ze xwb twb coob txaus, yus twb paub lawv tsis txhij, tab sis yus tseem mus paub tej niag xov xwm ntiaj teb yuav kub hnyiab, yuav ua rog, yuav sib tua li ub li no, no ces ua cas yus lub paj hlwb ces tsis xav ua noj lauj no na. Ua tsam ib pliag ntiaj teb ua rog kub hnyiab ces kuv ho tsis tau noj thiab, yog ntawd kuv tsis ua lauj no ces yus tsis ua noj na has, thaum ntiaj teb tsis tau kub hnyiab, ntiaj teb tsis tau ua rog, yus twb txom nyem los tias yus twb tshaib plab tuag ntej no na. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb rau ntawm peb kev ua lag luam na. Ces muab piv rau yog tias yuav muab coj los siv rau ntawm peb ua lag luam tam sim no na. Yog koj paub hais tias lub lag luam ntawm no koj los ua yog koj xaiv nws lawm, koj paub hais tias koj los ua yog koj ua txhaws kom koj tau ib hnub no 30 40 dollar, ntawd nws yog koj ntiag tug tsis yog leej twg li. Yog koj paub hais tias lub lag luam ntawm no lawv ua txog rau dab tsi no ces tsis muaj leej twg uas lawv yuav cheem tau koj na. Tsis muaj leej twg lawv yuav cheem tau koj. Koj xwb thiaj yog tus cheem tau koj na. Tsis muaj leej twg yuav cheem tau kom koj nres, tsis muaj leej twg yuav cheem tau kom koj mus tsis txog koj lub hom phiaj li. Tsuas muaj koj xwb koj thiaj li yog tus uas cheem tau kom koj nres thiab cheem tau kom koj mus tsis txog koj lub hom phiaj xwb. Yog li ntawd rov qab los saib tias niaj hnub nim no uas yus tseem tsis tau txhua yam raws li yus lub siab xav na, li koj lub siab xav na, nws yog koj cheem koj los yog lwm tus lawv cheem koj? Nws yog lwm tus lawv cheem koj. Peb lub hom phiaj yog lub neej zoo. Lub neej zoo ntawm no nws yuav tsum yog lub neej nplua nuj nplua mias. Lawv tias lub neej nplua nuj, lawv tias lub neej nplua nuj, lub neej muaj nyiaj no tsuas yog muaj nyiaj xwb. Tab sis lub neej tias nplua nuj nplua mias no yog lub neej uas muaj tag nrho txhua yam, txhua yam hauv yus lub neej ib xa lam, txhua yam hauv yus lub neej lwm fws na, lwm fws ntau heev. Kuv siv npaum cas los siv tsis tag na, kuv ua npaum cas los kuv yeej tseem ua mus tsis txawj tag li thiab na. Ces cov no nws yog cov neeg uas lawv nplua nuj lawv los haj yam nplua nuj ntxiv, nplua nuj lawv los haj yam nplua nuj ntxiv no na, vim lawv lub siab, vim lawv txoj kev ntshaw, lawv txoj kev xav, lawv lub neej uas lawv tsim los, lawv tsim los rau lub neej uas maj khaaj lwm fws na, maj khaaj lwm fws. Yog li ntawd, lawv thiaj li tsis nkim lawv lub sij hawm coj los mus rau tej yam uas nws tsis muaj qab ntxhiab, tej yam uas nws tsis muaj nqis, tiam sis lawv yuav muab sij hawm rau lawv tus kheej, muab ua kaj rau lawv tus kheej, tau los mus kawm, tau los mus xyaum, tau los mus txhim kho, tau los mus tshawb nrhiav yam tshiab tshiab nyob rau ntawm lawv lub lag luam. Nyob rau ntawm lawv lub lag luam. Yog li ntawd thaum koj paub txog tias kuv lub lag luam zoo li no, kuv yuav txhim kho li no, nws muaj, kuv mus tshawb tau qhov tshiab tshiab li no los ntxiv thiab, kuv paub tias kuv lag luam no nws tseem muaj dab tsi zoo tshaj ntxiv thiab no, ces hnub ntawd koj lub siab na nws yuav nquag pliag, nws yuav nyob rau txoj kev nquag, nyob rau txoj kev uas lub siab puv npo na, lub siab puv npo uas koj tsis muaj dab tsi qham qham na. Lawv tias peb tib neeg no yog koj muaj dab tsi qham qham lawm no ces koj pheej, koj ua dab tsi los koj ua tsis tes thij li os. Tiam sis yog thaum twg koj lub siab no puv npo txhua yam na, koj ua lag luam los koj yeej tsis ntshai poob peev, koj ua dab tsi los koj yeej, tib neeg lawv txawm yuav hais li cas rau koj los koj yeej tsis ntshai qhov ntawd na. Tsis yog tias txhua txhua leej muaj, cov tib neeg xam lej lawv tsis muaj txoj kev ntshai, lawv yeej ntshai ib yam nkaus, lawv yeej muaj txoj kev ntshai ib yam nkaus, tab sis vim lawv kawm paub los lawm tias txoj kev ntshai no nws muaj txhua txhua leej thiab txij li yug los ces yus niam yus txiv lawv yeej muab txoj kev ntshai los rau yus. Yog li ntawd hnub no yus tsum tau hloov pauv. Ces cov neeg nplua nuj lawv hloov lawv txoj hmoo na. Cov neeg muaj nyiaj, cov neeg uas lawv lub neej zoo, lawv koj pom hnub no lawv haj haib vim yog lawv xaiv los hloov lawv txoj hmoo lawm, tsis yog lawv tos txoj hmoo los hloov lawv lawm. Tsis yog lawv nyob tos txoj hmoo, tsis yog nyob tos kom tib neeg ntiaj teb los ua zoo rau kuv, tsis yog nyob tos kom lwm tus lawv los muab nyiaj rau kuv, tiam sis kuv yuav yog tus ua kom nyiaj los rau kuv kiag, nyiaj los nrhiav, nyiaj los ham kuv kiag, kuv rub tau nyiaj los rau kuv na. Kuv yuav yog tus ua, tus pauv kuv txoj hmoo kom nws zoo nrag. Txawm tias lawv yuav tias kuv txoj hmoo phem tsis zoo no los kuv yuav ua kom nws zoo xwb na. Nws nyob rau ntawm koj lub siab xwb na. Nws nyob rau ntawm koj lub siab hais tias koj yuav au cees au caa rau ib yam dab tsi no na. Ces ntawm no yog ib yam uas peb coob coob leej qham mus lawm na. Lub sij hawm no koj muaj, koj yuav tsum, lawv tias koj yuav tsum muaj nws thiab koj yuav tsum tuav nws nyob nrog koj kom tau 24 xuab moos. Ntawm lo lus tias paub kom tau koj tus kheej ntawm qhov qhua mais ntawm no, paub koj tus kheej tias koj yog leej twg, paub tias koj tab tom ua dab tsi, paub hais tias tam sim no koj tsim nyog ua tus uas ntaus thawj hlo los yog paub hais tias tam sim no koj tsim nyog yuav ua tus uas lawv txib es koj lawv qab, lawv ua ntej es koj lawv qab no na. Yog koj paub li ntawm no koj yuav nyob tau rau txhua xav tha na kas yam uas tsis muaj kev txhawj xeeb no na, yam tsis muaj kev txhawj xeeb. Vim hais tias koj nyob tau haum thaj chaw, koj nyob tau haum xav tha na kas, ces lub sij hawm thiab thaj chaw no na, ces nws yuav ua rau tib neeg lawv ntsia koj tsis ntxim ntxub, lawv ntsia koj ntxim nyiam, lawv ntsia koj mas rub rub lawv lub siab na, rub rub lawv lub siab uas lawv xuav cais koj no na. Qhov no yog ib qho lawv tias npum qha lik no na, npum qha lik, npum qha lik ntawm yus tus kheej no na. Koj muaj npum qha lik zoo lawm no ces nws yuav ua rau leej twg los lawv xuav cais koj na. Ces ntawm no nws yog ib txoj kev qhia rau peb kom peb xyaum mus yav tom ntej os. Li ntawm qhov uas hnub hmo no kuv coj los qhia rau peb sawv daws yog paub kom tau koj tus kheej na. Yog hnub twg koj lub siab no ywj fab ywj fwj, koj paub txog lwm tus li teeb meem ntau ntau, tiam sis koj tsis paub txog koj tus kheej, koj tsis paub txog koj lub hom phiaj, tsis paub hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj li mus txog rau koj lub hom phiaj no ntawd ces vim yog koj paub txog lwm tus ntau dhau, koj lub siab lub ntsws no tsis nyob nrog koj na, nws pheej mus nyob ntawm tib neeg ntiaj teb ya pem ya nrad lawm xwb. Tiam sis hnub twg koj los nyob nrog koj tus kheej lawm, koj lub siab nws yuav paub tias koj yuav ua dab tsi. Ib pliag koj yeej yuav txawj txawj mus ua lwm yam dab tsi tawm los koj tsis tas yuav mus xav ntau ntau nyuaj nyuaj li rau koj lawm no na. Ces ntawm no yog kev uas koj yuav tau los, peb yuav tau los fwm kom koj nyob nrog koj tus kheej os. Ces kev uas fwm kom yus paub txog yus tus kheej ntawm no no ces yog tsis txhob kov xov tooj heev heev dhau na. Tsis txhob kov xov tooj heev heev dhau, lawv tias xem khaum no na, xem khaum, xem kab xem no na, xem npas thwm no na. Cov no yog koj xem lawm ces nws ua rau koj lub siab no tsis tus li os. Thaum koj lub siab tsis tus lawm ces koj tsis paub txog koj tus kheej na. Ces qhov no yog ib qho uas saib cov no kom tsawg. Xa ma thib, kev xa ma thib nws thiaj li yuav pab tau koj kom koj rov qab los paub txog koj tus kheej, paub txog koj lub hom phiaj. Xa ma thib yam diav na, xa ma thib xwb nws thiaj li pab tau koj qhov ntawd. Tsis tas yuav siv ib pob nyiaj qhov twg na, kev xa ma thib xwb na nws twb pab tau koj kom koj paub txog qhov yam ntawm no na. Nws yuav yog lub teeb ci ntsa rau kom koj pom txoj hau kev, kom koj pom hais tias txoj kev mus rau qhov no lawm, mus rau qhov no lawm no rau koj taug na. Ces ntawm no yog qhov phwb thas uas peb txhua txhua leej yuav tsum tau muaj. Mej xav kom peb los ua lag luam lawm peb yuav tsum paub txog yam ntawm no, es peb thiaj tsis tu siab thiaj tsis nyuaj siab rau yus txoj kev ua lag luam na. Vim niaj hnub no mej pom coob coob leej heev li tu siab, nyuaj siab, txhawj xeeb hais tias yus los ua lub lag luam tsis yog, yus los ua lag luam yuam kev, yog tias luag tej dag yus xwb los yog tias lwm tus lawv, yus ces ua tsis tau noj tej ntawm no li no na. Qhov no yog ib qho uas mej xav kom sawv daws tsis txhob nyob rau lub mais xev ntawm no lawm. Tam sim no nws twb yog xyoo 2024 lawm, peb los hloov peb lub paj hlwb es kom koj lub paj hlwb uas muaj rau ntawm koj pob nyiaj, rau ntawm koj cov nyiaj na, rau ntawm koj cov nyiaj kom nws txawv es nws tsis txhob zoo li yav tag dhau los lawm. Uas yus yug los yus niam yus txiv, yus tej neeg lawv qhia rau yus, yus tsuas hnov cov lus tas zog hais tias nyiaj khwv nyuaj nyuaj, nyiaj khwv nyuaj nyuaj no xwb ces yus loj los ces yus pom tau tias nyiaj mas khwv nyuaj tiag tiag, ua ntej yus yuav khwv tau nyiaj mas ua cas yuav mus nyuaj tag npaum no li. Ua ib xyoos nyuam qhuav tau ib lab nyiaj xwb es yus yuav ua li cas txaus yus siv na, yuav cas txaus yus siv. Tiam sis thaum koj nyob nrog cov tib neeg uas lawv muaj lub paj hlwb tias kev khwv nyiaj no yooj yim xwb na, koj ua qhov no qhov no yooj yim xwb, koj ua no no ces tau xwb na, ces koj ua ces nws cia li yooj yim zuj zus, yooj yim zuj zus pais lawm na. Twb tiag lawv tsis yog teeb meem nyuaj, tab sis tib neeg muab ua kom nyuaj na, ces nws thiaj muaj ib co neeg ua neej yooj yim thiab ib co neeg ua neej nyuaj na, vim tias nws tsis yog teeb meem nyuaj, nws tsis yog lub neej nyuaj, tiam sis nws yog tus tib neeg ntawd muab ua kom nyuaj thiab muab ua kom yooj yim xwb na. Ces yog li ntawd yog koj xaiv, neb koj yuav xaiv yam twg? Peb nyiam hais lo lus tias yog kuv xaiv tau kuv yuav xaiv los zoo li no li no no na. Yog li ntawd tam sim no koj muaj cai xaiv tau lawm na. Koj xaiv tau hais tias koj yuav yog tus tib neeg siab ntev, koj xaiv tau tias koj yuav yog tus tib neeg zoo, koj xaiv tau hais tias koj yuav yog tus tib neeg uas muaj kev txawj ntse los qhia rau koj tej xeeb leej xeeb ntxwv thiab koj xaiv tau tias koj yuav yog ib tug niam ib tug txiv zoo uas muaj kev txawj ntse, muaj kev paub rau sab nyiaj txiag sab kev ua lag luam, es koj yuav thais thoj, koj yuav qhia tej yam ntawm no rau koj cov me tub me nyuam lawm. Txawm koj yuav qhia tsis tau kiag ib phau ntawv rau lawv los koj qhia hnub no lawv nug ib yam koj qhia ib yam rau lawv, hnub no koj pom ib yam dab tsi muaj nqis koj hais rau lawv. Me nyuam yaus mas lawv zoo no, koj hais dab tsi lawv mloog tag nrho na. Koj hais dab tsi lawv mloog tag nrho vim lawv lub paj hlwb tseem nyob rau lub paj hlwb hais tias tab tom loj hlob xwb na. Tab tom loj hlob xwb no ces lawv lub paj hlwb txais txhua yam li os. Ces peb thiaj pom tau tias ua cas tej co neeg ua tsaug me ua ntej lawm los nag na, los nag loj loj, ok ntawd. Ces nyob rau ntawm uas peb tib neeg no no ces yus yuav tsum tau paub txog yus tus kheej ua kom nws yooj yim rau yus xwb na, ua kom nws yooj yim rau koj. Vim cov me nyuam tub me nyuam ntxhais cov me nyuam tseem me me no ces lawv tsis paub dab tsi os, lawv tsuas paub tias koj qhia dab tsi rau lawv ces lawv ua raws ib yam ntawd xwb na. Lawv tsuas paub tias lawv pom koj ua li cas ces koj ua li ntawd xwb no. Yog yus xav kom yus cov me tub me nyuam lawv txawj, lawv tias tsheej haj muaj lub neej zoo thiab no ces koj yuav tsum yog tus qauv qhia rau lawv lawm no na. Koj yuav tsum yog tus qauv qhia rau lawv vim lawv nyob nrog koj txhua txhua hnub, lawv pom koj ua dab tsi lawv yuav tsis hais rau koj, lawv yuav tsis tias ub kuv yuav xyaum koj, kuv me kuv yuav xyaum koj na, kuv phob kuv yuav xyaum koj na no, tab sis mas lawv yeej ua raws koj qab lawm, lawv yeej txawj txawj ua lawv li na. Ces ntawm no yog ib qho uas yus cov me tub me nyuam tseem me me ces kav tsij hais cov lus zoo zoo rau lawv, qhia cov kev paub lus zoo zoo rau lawv, qhia rau lawv kom lawv paub txog tias lawv muaj kev ntshaw, lawv muaj hom phiaj dab tsi, tham txog tias yam koj ntshaw ntshaw yog dab tsi rau yus tus me tub me nyuam, yam koj ntshaw yog dab tsi. Ub, yog tias koj ntshaw yam no no kuv qhia koj, koj mus ua li no li no ces koj tau yam no los tiag, koj puas ntseeg ntawd? Mus ua me koj tau thiab no ces ib pliag lawv yuav xyaum li no zuj zus ces thaum lawv loj tuaj lawv yuav paub tias lawv ntshaw nyiaj, ntshaw tsheb, ntshaw tsev, ntshaw dab tsi, lawv yuav ua li cas kom lawv thiaj li tau no na. Ces nws yog ib txoj kev qhia uas koj a ta no mas rau koj cov me tub me nyuam uas lawv muaj thaum me los lawm ces txog thaum loj koj yuav tsis tau qhia lawv nyuaj nyuaj na. Tab sis vim cas niaj hnub no peb thiaj tseem kawm nyuaj nyuaj lossis tseem ua nyuaj nyuaj vim yog yav tas los peb yeej nyob nrog cov niam cov txiv lawv muab lub paj hlwb rau peb ntau dhau, lawv tsis tau hais tias lawv yuav muab rau peb no, tiam sis mas yam lawv ua ces nws cia nkag rau peb lub paj hlwb a ta no mas na. Los hais tias ua liaj ua teb xwb thiaj tau noj, los yog hais tias tsis muaj dab tsi ua ces sawv daws sib tw nyob, yus lub neej ces nyob li no xwb tau lawm, tsis tas yuav muaj nyiaj muaj tsheb, muaj nyiaj lawm yog tsis yog neeg zoo, muaj nyiaj lawm yog neeg cuaj khaum, yog neeg siab phem, yog neeg siab dub no, yog cov neeg tsis zoo no ces ua rau yus cia li xav tias o, yog ntawd ces kav liam nws, kuv txhob yog neeg muaj nyiaj, kuv thiaj tsis yog neeg phem, kuv thiaj tsis yog neeg siab dub no na, kuv thiaj yog neeg siab zoo no ces qhov no yog ib txoj kev yus dag yus tus kheej kom yus ua neeg txom nyem os. Thiab qhov uas txuas ntxiv tuaj no ces lub sij hawm yus pom cov tib neeg muaj nyiaj lawv siv nyiaj ntau ntau na, ces yus ib lub siab cia li ntshai na, ib lub siab cia li ntshai hais tias, ub, muaj nyiaj es siv nyiaj ntau npaum no ntag, yog li ntawd ces kuv xum txhob muaj nyiaj, kuv nyob kuv twb tsis siv na. Niaj hnub no kuv twb tsis siv dab tsi, kuv twb nyob li no xwb kuv twb nyob tau no, tab sis cas lawv siv nyiaj ntau tag npaum no lawv thiaj nyob tau no na. Ces nws ua rau yus cia li tias, nyob twj ywm li kuv no xwb, lawv tias yus rov qab los ntxias yus tus kheej, yus rov qab muab cov lus no, lub paj hlwb no coj los dag ntxias yus tus kheej tias nyob twj ywm qhov no xwb, txhob tawm ntawm no mus, txhob mus muaj nyiaj, muaj nyiaj lawv siv nyiaj ntau ntau no ces ua rau yus thiaj li tsis kam hloov. Ces ntev mus ntev zus ntev zus ntev zus ces yus loj loj, yus paj hlwb nws laus laus ces nws hloov nyuaj lawm na. Nws hloov nyuaj lawm ces thaum luag tej lawv hais dab tsi los yus thiaj tsis ntseeg, lawv yuav qhia rau yus li cas los yus tias, xyov tes puas muaj tiag xwb lauj no na. Ces ntawm no thiaj yog ib yam uas peb hloov, xav hloov npaum cas los hloov tsis tau yus lub neej kom zoo li, cas hloov nyuaj ua luaj li no ces vim yog peb lub paj hlwb ntawm no na. Koj hloov lwm tus tib neeg, koj hloov lub ntiaj teb no hloov nyuaj tshaj koj hloov koj lub paj hlwb os. Yog koj hloov koj lub mindset ntawm no nws tseem yooj yim tshaj koj mus kaw lwm tus lub qhov ncauj, koj mus muab zi nplaum lwm lub qhov ncauj, koj mus hais rau lawv tias tsis txhob hais txog kuv, tsis txhob thuam txog tib neeg, tsis txhob hais txog lwm tus tsis zoo. Koj yuav thuam, koj yuav, lawv tias koj yuav kaw tsis tau leej twg lub qhov ncauj li ntawd na. Tiam sis koj hloov tau koj lub mindset na kom koj rub tau cov tib neeg uas lawv nyiam ib yam li koj, lawv zoo ib yam li koj los nrog rau koj thiab no na. Ces ntawm no nws yog ib yam uas kom peb paub txog, yog thaum peb paub li no lawm no ces lawv tias muaj kev paub txog yus tus kheej. Koj paub txog koj tus kheej zoo lawm, thiab qhov thib ob tuaj siab ntev na, qhov thib ob tuaj muaj lub siab ntev. Kom nej nco ntsoov hais tias peb ua neeg nyob rau ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi yuav nyob mus tas li thiab tsis muaj ib yam dab tsi koj xav kiag xwb es cia li tau. Qhab nam hais tias peb cog nplej kiag peb twb sawv tos 10 lub hli pom li no peb thiaj li yuav tau, peb mus cog nplej lawm nplej thiaj li yuav tau nplej coj los noj na. Peb mus cog pob kws los twb tseem tau siv ib lub xyoos ntawd na. Peb mus cog txiv hmab txiv ntoo peb yuav tau siv sij hawm 5 lub xyoos. Yog tias cov uas muab phas no ces tej zaum kuj 3 lub xyoos ham rau 5 lub xyoos, ho yog tias cov uas tsis phas no ces tseem ntev tshaj no thiab nws mam txi tau txiv na. Ces qhov no yog ib yam uas qhia rau peb tias koj qee lub sij hawm koj yuav tsum tau siab ntev, siab ntev tos kom tau koj tsob txiv ntawd nws txi. Yog tias nws nyuam qhuav txi ib lub ob lub xwb es koj muab dej tsuag noj ntov pov tseg ces kawg koj tsis tau mus ntxiv lawm. Tiam sis yog hais tias koj siab ntev, txi, thaum nws txi me me xwb, ua cia nws txi mus kom ntau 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 ntau, thaum nws txi ntau ntau lawm koj mam li de los noj na. Lossis koj muab coj mus cog ntxiv cog ntxiv cog ntxiv kom koj cov txiv no nws ntau zuj zus tuaj, ces thaum koj muaj ntau ntau uas noj lwam fws na, thaum koj noj tsis tag ces thaum no hu tias lwam fws lawm no na. Ces thaum koj noj tsis tag koj yuav xav muab nqa mus pub ncig zej ncig zos, koj yuav xav muab pub tib neeg, koj yuav nqa coj mus muag los tau nyiaj rau koj tib si na. Ces ntawm no nws yog kev uas peb ua lag ua luam no peb yuav tsum tau siab ntev ib yam li ntawm no peb thiaj li yuav ua tau na. Vim tsis muaj ib yam lag luam es koj ua kiag xwb ces tau noj. Yam peb ua kiag tau noj no ces yog koj mus ua zog, koj mus ua zog, koj ua hnub no koj yeej tau hnub no, tiam sis hnub twg koj tso tseg ces hnub ntawd koj tsis muaj lawm. Ho kev yus ua los ua lag luam no no mas txhawm rau hais tias koj tsim kom tau koj lub lag luam no nws loj loj na. Thaum nws loj loj lawm es nws ua hauj lwm tau rau koj, nws muaj tib neeg paub coob coob es tib neeg los mus nrog koj siv, tib neeg los mus ua hauj lwm rau hauv ib yam nkaus lawm thiab, ces hnub ntawd koj tau so lawm los koj cov hauj lwm yeej muaj lwm tus ua lawm na. Es hnub ntawd koj thiaj li tsis txom nyem, koj thiaj tau noj na. Kev ua lag luam mas nws yog li no. Ho yog hais tias kev yuav ua kom yus tau noj tau nyiaj xwb no ces kawg koj mus ua hauj lwm ua zog ua liaj ua teb tej no mas tau ceev tshaj no. Tab sis mas nws yuav tsis tau kav rau yus lub sij hawm thaum ntawd. Hnub twg koj zog ntaug tas, hnub twg koj, lawv tias koj ua tsis tau lawm ces hnub ntawd koj tsis muaj nyiaj los ntxiv rau koj lawm no na. Ces qhov no nws thiaj li, peb thiaj li yuav tsum tau siab ntev ua koj lub lag luam, ua lwm yam rau koj noj hnub no, tiam sis mas yuav tsum muaj koj lub hom phiaj rau ib lub lag luam es rau koj noj yav tom ntej, txhawm rau koj lub neej yav pem suab na. Ces thaum uas koj muaj kev paub txog koj tus kheej zoo, koj paub txog koj tus kheej zoo lawm, muaj siab ntev lawm, yuav tsum muaj lub hom phiaj na. Muaj koj lub hom phiaj. Thaum koj muaj hom phiaj lawm, koj yuav tsum muaj lub, lawv hu tias pheem kas no, pheem kas uas koj yuav mus rau koj lub hom phiaj na. Piv li koj hais tias kuv yuav mus ntawm no mus txog rau Luam Phaj Npas no na. Tab sis lub pheem uas koj yuav mus txog Luam Phaj Npas ne, koj yuav mus li cas? Koj yuav mus tsheb me los, los yog koj yuav mus tsheb cav, los yog koj yuav mus koj lub tsheb loj, los yog koj yuav caij nyab hoom, los yog tias koj yuav caij tsheb fais no na? Es koj yuav mus li cas, yuav siv nyiaj npaum li cas? Rab vam tias koj mus ne koj yuav tau siv nyiaj yuav noj yuav haus yuav dej tom tej taug kev thiab pom, koj yuav siv nyiaj ntau npaum li cas. Qhov no yog qhov kev vas pheem no na, kev vas pheem thiab ua raws ib yam li lub pheem kas uas koj vas cia lawm. Yog li ntawd thaum koj muaj kev vas pheem li no tag lawm no ces action na, action kiag lawm. Koj yuav tsum pib ua kiag ib ob peb, ua kiag ib ob peb, ua mus ib ob peb ua mus. Txawm koj yuav paub thiab tsis paub los dab tsi los ua mus, ua mus koj mam li paub. Ua mus lawm koj yuav nkag siab, ua mus lawm ces idea tawm tuaj, ua mus lawm ces tswv yim tawm tuaj xwb xwb li na. Ua mus lawm ces koj yeej kawg pom txoj hau kev tho tog tias hu mus qhov no mus txog lauj, mus qhov no mus zoo lauj no na. Ces qhov no yog yam uas Mej Kas Nras muab coj los qhia rau peb sawv daws nyob rau hmo no na. Nej puas nkag siab os? Yog hais tias nkag siab no ces sau rau hauv no, sau leb 8888 tuaj rau hauv no na. Wow, xub nyoj tiag tiag li. Tam sim no tib neeg los hais tias kev ua lag luam no ua nyuaj dhau, yus tsis muaj kev txawj ntse nyuaj dhau. Tiag tiag lawm nws tsis nyuaj, tiam sis yog koj muab xav nyuaj xwb. Yog koj tsis paub lus Nplog, koj tsis paub lwm yam, lus Hmoob ne, koj twb paub lus Hmoob ne, koj tsis paub ntawv Nplog, koj tsis paub ntawv, koj twb muaj qhov ncauj ne. Koj twb muaj qhov ncauj ne, koj twb muaj pob ntseg mloog ne, siv koj lub qhov ncauj, siv koj lub pob ntseg ntawm no kom nws muaj txiaj ntsig rau koj mas na. Ces yog li ntawd thaum nej nkag siab li no lawm no ces coj mus nqis tes ua, coj mus phab thab nas, coj mus saib, mus thab thuas koj tus kheej na, rov qab mus soj ntsuam koj tus kheej hais tias tam sim no koj tab tom ua dab tsi lawm, koj puas yog ua koj lub hom phiaj lawm na. Thaum koj soj ntsuam tau koj tus kheej ntawm no lawm, los mus pib ua koj lub hom phiaj, pib sau koj lub hom phiaj tawm los. Nej lub hom phiaj nej yuav tsum muab sau kom nws tawm los ua daim ntawv lossis muab nws sau tawm los kom koj pom meej meej tseeb tseeb kiag hais tias nws yog dab tsi no na. Yog koj tsis sau ces koj yeej tsis, lawv tias ib pliag ces koj yeej hnov qab, koj yeej tsis paub nws li os. Ib pliag ces koj lub hom phiaj yuav mus ib yam, ib pliag ces koj mus ib yam lawm, koj tsis nyob tim koj lub hom phiaj ntawd na. Tiam sis koj yuav tsum muab sau los kom meej meej tseeb tseeb, lossis muab ua clip video rau hauv koj lub xov tooj, ua lus qhia rau koj, hais tas li hais tas li rau koj, los tso mloog kom nws qhia koj, nws hais rau koj, hais rau koj tas li koj lub hom phiaj, 1 lab dollar, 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 kuv yuav ua kom tau 1 lab dollar lossis kuv lub neej kuv yuav tsum muaj 1000 dollar, 1000 dollar, kuv yuav tau nyiaj 1000 dollar, kuv yuav ua li cas ne, kuv yuav ua li cas ne no na. Qhov no nws thiaj yog qhov uas koj, kuv xav tau 1000 dollar, yog ntawd kuv tsis txhob nyob tub nkeeg lawm, kuv tsis txhob nyob taug xaiv lawm, kuv tsis txhob nyob es xav lawm, kuv tsis txhob ntshaw lawm xwb, tiam sis kuv tsum pib li na, kuv nqis tes ua lawm, kuv nyob twj ywm li no tsis tau li na, kuv txhais tes txhais taw yuav tsum ua hauj lwm lawm na na. Ces qhov no nws thiaj li yuav ua rau koj, lawv hu tias fab fo rau koj na, fab fo rau koj lub hom phiaj. Yog thaum koj fab fo li no lawm no ces nws yuav tshwm sim rau koj na. Nws yuav tsis yog tam sim no, tiam sis mus ib as thiv, koj ua mus ib as thiv ces tib neeg ntiaj teb lawv, koj cov phooj ywg lawv nyob ntawd koj ib ncig lawv saib koj ces lawv yuav pom tau tias ua cas koj tsis yog tus qub lawm no na. Ua cas koj tsis yog tus qub lawm, txhais tau hais tias hnub ntawd koj txawv, koj muaj lub zais muag txawv rau lawm. Koj rau rau siab ua ib yam li ntawd mus ob as thiv no ces nws yuav ua rau koj, lawv tias ua rau koj phab thab nas koj cov lus hais, koj txoj kev xav ces nws cia li ntog leev na, ntog leev. Ib yam li koj cov lus hais no koj cia li hais tau meej meej, koj cia hais tau tseeb tseeb hais tias kuv tab tom hais dab tsi, koj tsis txaj muag lawm no na. Ces ntawm no nws yog kev uas thaum koj los mus nqis tes ua lawm na, ces koj yuav tau cov ntawm no na. Yog li ntawd cov kev hnub no koj muaj kev paub, xyaum koj tus kheej kom tsis txhob txaj muag yog yuav ua cas, xyaum los mus ua clip video na, xyaum los mus ua clip video hais lus na. Hais lus koj xav hais dab tsi los hais, tiam sis hais yam kom zoo rau tib neeg ntiaj teb los tau. Ho koj yuav hais tej yam niag es tas tas lauv los yeej tau tib yam nkaus na, tiam sis tsuas koj ua kom nws yog sab zoo rau tib neeg lossis nws muaj paj nyoj rau tib neeg xwb. Txawm nws yog ib qho tsis, lawv hu tias nws tsis yog sab zoo no los kom nws muaj kiag ib qho uas kev kawm nyob rau hauv thiab na. Nej los tham qhia cov kev paub no ua ib qho video luv luv li no txhua txhua hnub xwb na, ces koj yuav tsis txaj muag koj tus kheej lawm. Thaum ntej kuv txaj txaj muag rau lub koob na, thiab kuv txaj txaj muag rau kuv tus kheej, saib iav xwb kuv twb tsis kam saib os. Kuv cov phooj ywg lawv sib tw saib iav tiam sis kuv yeej tsis kam saib iav li. Kuv tsis kam saib iav li, Tiag tiag mas tsis yog tias yus tsis xav saib, tiam sis yog yus tsis kam saib na, tsis kam saib yus pom yus tus kheej phem dhau lawm, txaus ntshai dhau lawm, dab tuag dhau lawm no na, ces yus tsis kam saib li. Kuv tej phooj ywg lawv nqa rawv iav saib, thaij duab los xov tooj thaij duab thaij duab no yus tsis kam thaij duab li, yus tsis kam saib iav li. Tab sis mas los txog rau tom qab no, thaum Mej Kas Nas pom tau tias kuv lub hom phiaj nws loj rau kuv na, kuv xav tau neej zoo na, yog li ntawd kuv tsis txhob nyob twj ywm li qub no lawm, kuv yuav tsum ua qee yam na. Hnub ntawd kuv thiaj li xyaum los ua clip video, xyaum los mus caum cov tib neeg uas lawv phab thaj nas lawv tus kheej, lawv hloov pauv lawv txoj kev xav, lawv hloov pauv lawv tej lus hais no ces hnub ntawd kuv los mus kuv thiaj los xyaum ua clip video. Koj xyaum ua clip video no tsis muaj leej twg lawv thuam tau koj na. Tsis muaj leej twg thuam tau koj. Yog tus tib neeg uas nws twb tsis ua nws los thuam koj no ces nws tseem nyob qis tshaj koj lawm na. Yog li ntawd tsis tas ntshai leej twg thuam, leej twg tseem thuam koj thiab ces nws haj yam poob qab tshaj koj lawm na. Vim tias kev ua clip video no mas koj muab thaij ua video rau koj ces koj twb rov qab los mloog dua los, koj rov qab los mloog dua, mloog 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 ob peb lwm, yog koj pom tau tias ok lawm, kuv daim video no kuv txaus siab lawm no ces koj mam li muab tso tawm na. Nws tsis zoo li kev nyob live es koj hais kiag ces nws yuav mus kiag lawm. Tiam sis kev video no mas koj thaij li no ces, koj thaij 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 li no ces koj swm ces ib, koj pom koj zoo zoo nkauj zoo zoo nraug na. Koj pom vim tias koj pom koj nyob rau hauv lub xov tooj swm swm tas zog na, ces koj yuav tsis txaj muag rau lub koob lawm thiab. Ces koj yuav hais tau lus zoo, koj yuav muab tau yam zoo zoo qhia rau koj cov noob noob, qhia rau tib neeg ntiaj teb na, ua rau lawv muaj lub siab xav ua neeg na. Ib co mas lawv tsis nyiam txoj kev zoo, tiam sis ib co mas lawv twb xav xav tau ib txoj kev zoo coj los mus ua ib lub zog txhawb rau lawv thiab na. Ces cov video no koj mus xyaum ib yam no, ib hnub ua kom tau ib daim xwb tau na. Ib hnub ua kom tau ib daim, ib hnub hais kom tau ib lo lus, ob peb lo lus no xwb, tsis tas ua ntev ntev, ua lus lus nyob TikTok 15 vib nas this xwb na, twb tsis tas ua 1 nas this thiab, ua 15 vib nas this xwb, seb 15 vib nas this no koj yuav hais tau cov lus tseem ceeb npaum cas, koj yuav hais tau cov lus muaj nqis npaum cas, koj yuav xav qhia dab tsi nyob rau ntawm 15 vib nas this no kom lawv los mloog koj daim video 15 vib nas this no es lawv tau txiaj ntsig mus, lawv tau hnov, lawv tau mloog ntawd na. Xyaum pais ua yam li ntawd na. Ces li ntawd muab hauj lwm rau nej mus ua, xyaum ua ib yam li ntawm no. Koj tsis tas xav hais tias koj yuav ua kom nws tau dab tsi li, tiam sis mas koj xav kiag lub tias koj ua kom koj keej no na, tam sim no na, ua kom koj swm rau txoj kev nyob ntsia lub koob, ua kom koj swm nyob rau ntawm kev uas koj yuav los mus xyaum yog ib tug phub nas, ua rau ntawm txoj kev uas koj yuav xyaum los mus qhia na. Thaum koj los mus tham tham video li no lawm no ces kuv ntseeg tau tias tom ntej koj yuav paub qhia koj cov me tub me nyuam lawm na. Koj yuav paub muab yam zoo zoo qhia rau lawv, tej yam uas koj qhia tau lawv tsis yog los koj yuav paub tias ub kuv yuav muab ua li cas no na. Ces nws yuav ua rau koj txawj neb nas, txawj, thaum koj daws teeb meem ntau ntau lawm no ces koj yuav paub txog koj tej me tub me nyuam lawv tej teeb meem lossis koj yuav nkag siab txog lawv tej yam os. Ntau ntau yam mus lawm ces nws yuav ua rau koj tham tau cov lus uas lawv nyiam nyiam, koj tham tau cov lus uas lawv raug raug siab no ces thaum no lawv yuav mloog koj lus, lawv yuav mloog koj hais, lawv yuav tias ub kuv muaj kuv niam kuv txiv yog kuv tus idol na. Kuv muaj kuv niam kuv txiv yog kuv tus idol, kuv muaj kuv niam kuv txiv, kuv muaj kuv cov tij laug cov niam laus yog kuv tus idol na. Kuv tus idol tsis tas yuav mus nrhiav neeg txawv teb chaws qhov twg dej dej. Kuv niam kuv txiv lawv yog kuv tus idol na, lawv yog ib tug neeg zoo, lawv yog ib tug neeg uas txawj sib hlub no, nws yog kuv tus idol, lawv yog ib tug uas txawj khwv nyiaj no, nws yog kuv tus idol li no na. Es lawv xyaum koj lawm xwb hnub ntawd na, nws yuav ua rau lawv txaus siab heev tias ub kuv muaj kuv niam kuv txiv zoo li no na. Ces qhov no yog qhov uas peb yuav tau xyaum hnub no, kom txawm peb yuav ua tsis tau npaum cas los tsuas yog thaum peb tseem muaj txoj sia nyob ntiaj teb no, peb tau faib ib yam dab tsi zoo zoo no, peb muaj ib feem ua rau lub ntiaj teb no kom zoo tuaj xwb na. Ces nws twb ua pab tau peb lub neej no zoo mus ntau heev li lawm na. Nej hais tias cov kev paub zoo ib yam li no nws puas muaj txiaj ntsig no na? Nej nyob rau no sau tuaj na tias cov kev paub zoo ib yam no nws puas muaj txiaj ntsig, nws puas muaj nqis rau tib neeg no na? Nws puas zoo rau tus uas tau los hnov, nws puas zoo rau tus tau los mloog na? Tus tib neeg uas nws nyiam lub neej zoo os. Nws puas zoo no na, muab hais lo lus yooj yim tias puas zoo no xwb. Yog nej tias zoo no ces sau tias zoo, yog tias tsis zoo no ces sau tias tsis zoo no rau hauv no xwb na. Zoo tshaj li os. Yog li ntawd peb lub neej tseem tshuav ntev ntev na, peb tsis yog tias xav tau tam sim no ces lwm xyoo lossis tag kis tsis tau ces peb txawm sim tso tseg lawm. Peb lub neej tsis xaus li ntawd, peb tseem tshuav lub neej tom ntej. Yog li ntawd txawm hnub no koj ua los tsis tau los ua ntxiv, tag kis koj ua los tsis tau los ua ntxiv, tag kis ua tsis tau los ua ntxiv, tag kis ua tsis tau los ua ntxiv. Koj ua 100 zaus los yog tias koj ua 10000 zaus na, koj ua 10000 zaus es nws tsis zoo na, koj thiaj li yuav ua tau zaum 10001 zaug ntawd los zoo na. Zaum thib 1000 tawm ntawd, 10000 tawm ntawd los mus yog thaum uas zoo mus na. Tus uas nws Steve Jobs los yog tus twg no, tus uas nws tsim lub dob fais na, nws ua txog 10000 lub na, twb tsis muaj ib lub zoo na. 10000 lub twb tsis muaj ib lub zoo tau coj los mus siv coj los mus muag tawm li na. Tab sis lub uas 10000 tawm ntawd mus lawm na, nws mam li ua tau lub zoo zoo rau tib neeg ntiaj teb siv. Thaum nws vim cov dob fais uas nws ua tau tsis zoo ntawd qhia rau nws paub hais tias ua li no nws tsis zoo, yog li ntawd nws yuav tau ua li cas kom thiaj li zoo, thiaj li ua rau niaj hnub nim no nws yog ib tug uas nplua nuj tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no. Nplua nuj tau li cas mas nej xav seb, nyob rau peb lub tsev twg uas tsis muaj dob fais thiab na, nyob rau qhov chaw twg uas tsis muaj dob fais thiab, tom tej taug kev los dob fais li dob fais, koj mus txog cov tsev nplua nplua nuj thiab ces haj yam fais ci ntsa iab ci lam thab, koj yeej tsis paub txog tsaus ntuj na. Peb mus nyob rau cov, peb keev mus nyob rau cov tsev uas zoo zoo na, sawv nruab hnub hmo ntuj los yus yeej tsis paub li na, yog yus tsis tawm nraum zoov na. Nruab hnub hmo ntuj los koj yeej tsis paub li, yog koj nyob hauv tsev xwb, vim tias qhov rooj los zoo, qhov rais los zoo, fais los ci ntsa iab, ces koj yeej tsis siv duab tshav ntuj ci kom koj pom kev li na. Ces qhov no nws ua rau yus siv dob fais heev npaum no na, nws thiaj ua rau tus tswv uas nws tsim lub dob fais no yog ib tug mas has xes thim nyob rau hauv lab dam loj nyob rau ntiaj teb no na. Ces ntawd hnub no koj los mus ua video, koj los mus ua lus hais 1000 zaus, 2000 zaus, 3000 zaus, tib neeg yuav tsis tau, lawv yuav tsis tau nyiam nyiam koj, tiam sis mas tshaj ntawd mus ne lawv yuav nyiam koj zuj zus, lawv yuav pom tias koj ua zoo zuj zus na. Tib neeg lawv yuav los caum peb ces yog ib, lawv pom hais tias koj keej tshaj qub lawm no na. Ib, lawv pom tias koj keej tshaj qub, keej tshaj qub no txhais tau tias zoo tshaj qub lawm no, zoo tshaj qub lawm, koj kev xav kev hais lus los nws zoo tshaj qub lawm. Qhov thib ob tuaj lawv pom hais tias koj txawj los mus daws teeb meem rau koj lub neej, tias koj kaj siab tshaj qub lawm na. Koj lub neej kaj siab tshaj qub lawm, qhov no yog qhov uas lawv yuav los caum koj na. Koj kaj siab tshaj qub lawm, lawv yuav ua rau tib neeg lawv nyiam los caum koj. Qhov thib peb tuaj yog lawv pom tau hais tias koj yog ib tug coj tau rau lawv na, koj yog lawv tus niam idol lossis koj yog tus uas lawv tso siab es lawv yuav muab lawv txoj kev txom nyem coj los qhia rau koj, txhawm rau kom koj pab qhia lawv kom lawv nkag siab es lawv tawm tau ntawm txoj kev txom nyem ntawd no ces hnub ntawd lawv yuav txaus siab nqa nyiaj tuaj rau koj li os. Lawv txaus siab nqa nyiaj tuaj rau koj tias na kuv nqa, kuv caaj koj na, kuv caaj koj yog kuv tus thib pwm xam, kuv caaj koj yog kuv tus thib pwm xam. Es lub sij hawm twg uas kuv tsis paub dab tsi no los kuv tuaj nug koj ces koj qhia rau kuv. Lub sij hawm twg kuv tsis paub txog kuv lub hom phiaj los kuv tuaj nug koj ces koj qhia rau kuv na. Cov no yog lawv hu tias koj tus thib pwm xam lossis koj tus mentor no na. Lus Askiv hais tias mentor no na, ho nyob rau lus Thaib thiab lus Nplog no ces hu tias tus thib pwm xam no na, tus thib pwm xam. Ces qhov no yog ib qho kev paub zoo zoo muab coj los qhia rau peb sawv daws nyob rau hmo no. Nej puas tau npaj txhij action no? Yog thaum nej twb paub txog cov yam uas tias nws zoo thiab nws muaj txiaj ntsig no lawm, yog li ntawd koj puas yuav action thiab na? Koj puas yuav pib? Koj puas yuav pib ua yam zoo zoo ntawm no rau lub ntiaj teb, faib yam zoo no rau lub ntiaj teb? Kuv qhia ib yam dab tsi tseem ceeb rau peb na. Xyaum los ua cov clip video qhia cov lus zoo zoo ntawm no coj los tso rau hauv YouTube, coj los tso rau hauv YouTube. Koj yuav tsis yog ib tug tib neeg uas nrov nrov npe, koj ua kiag xwb tib neeg los caum koj, tiam sis hnub no koj tsis tau xav tias koj yuav ua rau es kom tib neeg los caum koj. Koj ua tso rau hauv kom koj tau rov qab los mus saib koj tus kheej, qhia koj rov qab tau los mus qhia koj. Koj ua tso rau hauv ib hnub tom ntej, ob xyoos peb xyoos tom ntej no nws yuav muaj txiaj ntsig heev li rau peb cov tub ntxhais hluas na. Kuv hais rau nej tias Tam sim no mas tib neeg lawv sib tw caum npas thwm tag los, sib tw caum npas thwm kev lom zem tag lawm, ces ua rau feem tsawg heev uas yuav los mus xaiv cai yuav pom hais tias kev kawm muaj nqis na, piv li koj mus nkag hauv, koj nkag hauv TikTok na, lawv teeb lawv ua lom zem thiab tas lauv thiab kev qhia, koj nres mloog qhov twg na? Cov uas yog huam cai uas koj niaj hnub nias niaj hnub nias ntawm na, koj nias rau cov niag es sib cav sib ceg los yog tias koj nias rau cov uas lawv qhia kom koj ntse tuaj na, lawv qhia kom koj zoo tuaj, lawv qhia kom koj muaj tswv yim tuaj, lawv qhia kom koj txawj hloov koj tus kheej na. Cov no tsis muaj leej twg paub li os, nej nyias paub nyias tus kheej na. Ces yog koj nias rau dab tsi tshaj ces yog koj tab tom txhawb nqa yam ntawd los. Ces tib neeg feem coob tam sim no mas tsuas yog txhawb nqa rau, tsuas yog yus pais ua tej yam niag hais tias kom yus nrov no xwb na. Tab sis kuv xav kom peb sawv daws focus rau kev muaj txiaj ntsig. Peb plaub tsib lub xyoos tom ntej no tib neeg lawv cov kev qhia kev paub ntawm no nws yuav muaj txiaj ntsig heev li rau tib neeg lub neej, tsis hais cov tub cov ntxhais los yog cov niam cov txiv na. Cov niam cov txiv nws yeej tseem muaj ib co uas lawv tseem tsis tau thooj tsib, lawv yeej tseem tsis tau nkag siab txog lub ntiaj teb tshiab no vim lawv yeej nyob rau ib lub ntiaj teb los ntev ntev lawm na. Ces lawv yeej nyob rau lub ntawd, tab sis mas yog thaum lawv txom nyem txaus txaus lawm na, tib neeg no nws yuav muaj ib co neeg uas lawv txom txom nyem txaus txaus ib yam li koj, ib yam li kuv, ib yam li peb, uas mob mob siab rau txoj kev txom nyem. Es yus yuav xav hloov kuv lub neej, kuv tsis xav ua si ntxiv lawm, kuv tsis xav muab kuv lub neej ua dog ua dig ntxiv lawm, es kuv yuav nrhiav txoj hau kev twg no na. YouTube yog ib yam uas yuav qhia tau rau peb na, nws yog lub tsev kawm ntawv rau peb, uas txawm koj yuav mus nyob rau qhov chaw twg los koj yeej kawm tau, txawm koj yuav laus yuav hluas los koj yeej kawm tau tag nrho na. Ces ntawm no nws yog ib yam uas kuv yeej tau txiaj ntsig thiab kuv yeej kawm kev paub los tom YouTube los ntau heev li lawm, nws thiaj li ua rau kuv los txog hnub no tau. Ces kuv ntseeg tau tias tom ntej no nws yuav muaj txiaj ntsig zoo heev li rau cov noob noob tom qab, vim lawv yeej muaj ib co uas lawv tu siab lub neej txom txom nyem es lawv xav hloov ib yam li peb thiab, uas lawv yuav tau los mus saib peb cov video, lawv yuav tau los mus saib tej kev kawm qhia ntawd mloog txhua txhua hnub es kom nws ua rau lawv lub paj hlwb hloov, nws muab lawv lub paj hlwb tig, es kom lawv lub paj hlwb nws los mus rau siab ntso rau lawv lub hom phiaj ua yam uas nws muaj txiaj ntsig no na. Ces qhov no action pib ua mus na, pib ua mus. Nej tsis txhob xav tias hnub no kuv muaj kuv xwb ces kuv ua li no xwb, kuv khwv kom tau nyiaj rau kuv noj kuv haus xwb ces tag lawm. Lwm hnub nej tseem yuav muaj nej cov xeeb leej xeeb ntxwv, nej tseem yuav muaj nej cov me tub me nyuam na. Es yog lwm hnub koj ho qhia tsis tau rau lawv lawm no los, txawm tias cov xeeb leej xeeb ntxwv puag tom qab uas koj ho qhia tsis tau rau lawv no los koj muab koj cov video ntawd, tej zaum koj cov video ntawd nws yuav tawm los mus rau koj cov xeeb leej xeeb ntxwv lawv tau pom, lossis nws yuav muaj koj lub koob lub npe na. Yog thaum koj qhia li no koj ua li no mus, nws muaj tib neeg paub koj coob zus coob zus, lawv huab hwm koj, lawv nab thwm koj lawm, nws yuav muaj koj lub npe nrov, nws yuav muaj koj lub npe nyob nrog cov tib neeg ntiaj teb uas lawv yuav tham tias, ub, tus lub npe hu li no na, li no li no na, nws muaj cov kev qhia li no, thaum ub kuv caum caum nws kuv lub neej thiaj li hloov li no, kuv thiaj los zoo li no, kuv thiaj li paub khwv nyiaj li no lawm no ces nws yuav ua rau koj lub npe ntawd, lawv yuav mus tshawb koj lub npe ntawd nyob rau hauv YouTube, nyob rau qhov twg los xij na. Thaum lawv mus tshawb li ntawd lawv pom koj cov lus qhia cov kev paub ntawd, nws yuav yog txoj hau kev tawm rau lawv, nws yuav yog ib lub teeb ci ntsa rau lawv pom lub neej tom ntej na. Ces qhov no kuv pom tau tias nws muaj txiaj ntsig, koj tsis txhob xav yam uas tam sim no lwm tus lawv ua es nws nrov xwb, tab sis yuav tsum xav txog yam uas koj ua lawm nws muaj txiaj ntsig rau lub ntiaj teb. Ntawm no nws twb yog ib feem uas peb, hu tias ib feem uas peb ua rau lub ntiaj teb no lawm no na, peb ua txoj kev zoo lossis ib feem uas peb ua zoo pab rau lub ntiaj teb no lawm na. Peb tsis tuaj yeem yuav pab tau txhua leej txhua tus, peb tsis tuaj yeem yuav mus ua vaj ua tsev rau lawv nyob, muab nyiaj rau lawv siv, yuav zaub yuav mov rau lawv noj mus thoob ntiaj teb no, tib neeg coob heev peb pab tsis tau lawv li ntawd na. Yog ntawd yam uas peb pab tau lawv na, kev qhia kev paub muab lub tswv yim no rau lawv, nws yog vib thi pab uas zoo tshaj plaws lawm. Yog hnub twg lawv khaws nkaus coj mus nqis tes ua, hnub twg lawv khaws nkaus lub tswv yim no coj mus ua lawv lub neej lawm xwb ces lawv tsis muaj hnub txom nyem, Lawv tsis muaj hnub yuav poob qab, lawv tsis muaj hnub uas yuav tuag tshaib, lawv tsis muaj hnub hais tias kuv yuav nyuaj nyuaj siab, kuv yuav lwj lwj plawv lwj ntsws li lawm no na. Lawv yuav kaj siab, lawv yuav pom lub neej zoo, lawv yuav txawj tsim lub neej zoo rau lawv. Txawm lawv txoj hmoo los tsis zoo los lawv yuav txawj pauv lawv txoj hmoo rau lawv los ntawm cov kev qhia kev paub uas peb muaj muab cog cia nyob rau hauv, muab ua pas vas xaj cia li no no na. Ces yog ntawd leej twg uas nej puas muaj lus nug lawm, yog tias tsis muaj lawm no ces nej sau tuaj rau hauv no tias kaj siab lawm no na, sau leb 999 rau hauv no ces peb xaus pab xus li no, vim tias hmo peb twb tham tau yog 1 xuab moos lawm no na. Wow, lub sij hawm muaj nqis mas nws thiaj li txawj ceev tiag tiag na. Yog peb ua peb lub neej kom muaj muaj nqis ces nws khiav ceev ceev li no xwb os. Tab sis yog peb ua peb lub neej tsis muaj nqis no ces ntev ntev heev li rau peb. Lub sij hawm na nws ntev ntev thiab ua dog ua dig heev li rau peb. Ces yog li ntawd vam hais tias hmo no cov kev paub no yuav txhawb tau nej lub zog thiab yuav ua rau koj loj hlob ib thawj, yuav ua rau koj lub paj hlwb ntawm no nthuav mus deb mus dav tshaj ntxiv thiab muaj lub tswv yim yuav los mus txhim kho koj lub neej ntau tshaj ntxiv na. Mloog me qhia kaj siab heev yog vim hais tias peb yog xais kaj siab no na. Lawv tias nej yog xais dab tsi? Peb yog xais uas kaj siab na, xais lub neej kaj siab. Cov kev paub no ces yeej hais ncaj qha na, yog koj yim mloog ces koj yim kaj siab, koj yim mloog ces koj yim kaj siab. Lawv tias ua cas koj pom nplooj ntoo co xwb los koj cia li kaj siab koj vwm los, koj vwm los na, huab cua tuaj lub hnub tawm tuaj xwb los kaj siab vim yog tias yus paub tias yus tus kheej nws muaj dab tsi zoo, yus paub tias yus lub ntiaj teb no nws zoo nkauj npaum cas, nws muaj dab tsi zoo npaum cas no na. Ces txoj kev kaj siab no nws yog yam yuav ua rau peb muaj lub ntsej muag xub xais, muaj lub suab luag, muaj txoj kev zoo, muaj lub siab mej tas, muaj dej siab pom lwm txog lwm tus lub siab tawm mus no na. Tej ntawm no nws yuav yog los ntawm txoj kev kaj siab os. Ok, ces ntawd leej twg hais tias, o me, kuv mloog hmo no kuv tseem tsis tau txaus siab thiab kuv tseem xav mloog ntxiv thiab no ces nej mus mloog tau nyob rau tom me tus YouTube na. Me yeej tso video nyob rau tod. Yog tias koj mus mloog nruab hnub hmo ntuj, nruab hnub hmo ntuj, txawm koj yuav mloog tsis tau ntau ntau los tsuas hais tias sawv ntxov koj mloog ib qho video, ib qho lus zoo zoo rau koj, tsaus ntuj koj mloog ib co lus zoo zoo rau koj xwb. Li no txhua txhua hnub lossis lub sij hawm thaum koj ua hauj lwm, koj nyuaj nyuaj siab es koj tsis paub ua dab tsi los yog tias koj nyuaj nyuaj siab es koj ua dab tsi los ua tsis tsheej, koj tso me cov video cov lus ntawm no kom nws tham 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 lus mus na. Kom nws tham tham lus mus ces nws yuav ua rau koj pib kiag ib lub idea, nws yuav ua rau koj pom kiag tias, u, kuv ua li no na, lo lus no hais no, qhia ua li no, kuv tab tom zoo li no, ua kiag li no ces kuv zoo kiag no lawm no na. Yog txoj kev tawm rau nej sawv daws na. ກ່ອນເດີ້ ຂອບໃຈທີ່ມາຟັງ ຂອບໃຈທີ່ມາຟັງ. Ok, ces yog li ntawd leej twg tias xav phaj thaj nas yus tus kheej no los kav tsij pib hnub no na, tsis txhob cia lwm hnub, vim tias lub sij hawm khiav ceev zuj zus tsis tos peb leej twg lawm na. Ces li ntawd ces ua tsaug ntau ntau rau txhua leej na los mloog los kawm nyob rau hauv no. Yog hais tias nej tsis phaj thaj nas nej tus kheej no ces lub ntiaj teb thaum nws hloov mus lawm, txog lub sij hawm lub ntiaj teb hloov ces koj txawm tsis hloov los lub ntiaj teb nws yuav hloov koj na. Nej cov nyob rau hauv no los ib yam nkaus thiab. Yog yuav hais, yuav muab peb lo lus hais tag tag no ces yog hnub no koj tsis hloov, koj tsis ua, koj tsis pib, koj tsis mus no ces ib hnub tom ntej koj yuav, lub ntiaj teb nws hloov mus lawm ces koj yuav mus raws lub ntiaj teb. Lawv tias seb lub ntiaj teb yuav muab koj hloov mus li cas ces koj mus raws li ntawd. Yog hnub no koj tsis kam hloov kom koj mus deb lossis koj tsis kam hloov koj tus kheej kom koj mus ceev ib yam li lub ntiaj teb los yog koj mus ncav lub ntiaj teb na. Ua tsaug na, zoo siab os, zoo siab rau peb sawv daws na. Ces zoo siab rau nej cov neeg muaj hmoo nyob rau hmo no, kom sawv daws pw lawm kaj kaj siab, pw lawm npau suav zoo, pw sawv los ces yus pom, pw npau suav pom txog tus yawm sij qhib yus txoj kev nplua nuj, pw npau suav pom txog yus txoj kev nplua nuj yus lub neej zoo zoo, tias tag kis yuav zoo li cas, neeg kis puag nrau lwm xyoo 5 xyoo 6 xyoo tom ntej yus lub neej yuav zoo zoo heev no na. Es peb lub neej nco ntsoov peb lub neej zoo na. Hais ib lo lus rau peb os, leej twg tsis muaj hmoo tsis tau hnov na. Tsis txhob nco koj lub neej a dig lawm hais tias yav tag dhau los koj txom nyem koj tu siab npaum li cas, tab sis nco kom zoo li zoo tau hais tias tag kis mus koj lub neej yuav zoo li cas. Nco kom tau koj lub neej yav pem suab kom zoo tshaj plaws tias Hnub no tag kis mus na kuv lub neej mas zoo npaum no, kaj siab npaum no, nyiaj ces los npaum no, nyiaj kub ces sib tw los rau kuv xwb, tsis txawj tag tsis txawj kawg, siv npaum cas los tsis txawj tag tsis txawj kawg. Kuv txoj kev kaj siab, kuv lub neej zoo txhua yam ces faib rau tib neeg ntiaj teb kom lawv tau txais tau txoj koob hmoov zoo zoo nrog kuv, tau txoj kev nplua nuj nrog kuv mus tib yam nkaus thiab. Thiab kuv ces yog lub neej uas nplua nuj tshaj plaws li, lub neej nplua nuj uas kuv xaj tau na, kuv xaj kuv lub neej kom nplua nuj li na. Ces qhov no yog qhov uas coj mus program nej lub paj hlwb txhua txhua hmo na, kom uas tag kis sawv los koj lub neej zoo tshaj qub, tag kis sawv los koj lub neej zoo tshaj qub, tag kis sawv los koj lub neej zoo tshaj qub na, peb thiaj li tau txais lub neej uas tsim nyog nyob rau peb lub neej tam sim no thiab thiaj tau siv peb lub neej, thiaj tau siv peb tus kheej, thiaj tau siv peb txoj sia nyob rau ntiaj teb no yam muaj txiaj ntsig na. Ces li ntawd, ces pw zoo nej sawv daws na, nco ntsoov tias txoj kev muaj yeej yog peb, txoj kev muaj yeej yog peb sawv daws. Nej saib tias peb coob coob heev tab sis mas tsuas muaj peb npaum li no los mus nyob rau hauv no xwb, txhais tau tias cov nyob rau hauv no yog cov muaj hmoo tshaj xwb na, muaj hmoo tshaj lwm tus lawm thiab na, muaj hmoo ntau tshaj phij xej saj na. Ok, cia li ntawd, pw zoo nej txhua txhua leej os.